Umunsi mpuzamakungu wahariwe inyanja birafise ico bisigura cane cane dushimikira ku ngaruka z'ihindagurika ry'ibihe, ico bita mu gifaransa changement climatique. Ni ikintu gitanguye gutera ubwoba amakungu, naco gituma bagihariye umunsi. Ivyo vyo kugabanya imyuka sico twokwihutira cane naho ari igikorwa Uburundi kiriko kirakora. Hariho ivyo bashobora gukora, imigambi myiza cane nka ewe Burundi urambaye, ujya woshobora kugabanya ibintu vy'inkukura bijanye n'ihindagurika ry'ibihe, ni gutera amashamba hose, kumenya kugira ku mategeko dusanganywe ngaha, no kumenya gushiraho ayandi mategeko mashasha yodufasha kwikingira nk'ivyo vy'imyuzurire. Nobaha akarorero nka Tanganyika yateye ubwoba kubera iki? Kubera yinjiye mu gisagara neza na neza, nka Kibenga, Avenue du Large, Kajaga, ugaca ufata nka za Gatumba. Mu misi yahera warabona ko abantu bagowe cane, nta kindi cavugwa. Ubu rero amazi nk'ubu ariko arasubira inyuma, woca umengo ingorane ziraheze. Mugabo Tanganyika irashobora kuza ifise ubushobozi bwo gusambura amazu kandi bwinshi cane gose, igihe ataco tuba twiteguriye gukora, cane mu gusubizaho ico no kwita zone tampo uko zari kera, kuko izo zone tampo nta kindi zokora atari kugumya ayo mazi, cane no gushiraho amategeko abuza kubaka ahantu dusanzwe tuzi ko imyuzurira yahageze kera kandi no bishobora kugaruka.